Good evening, everybody. Selamat malam I semuanya. greet you in the name of mighty, Saya mighty, salam mighty, dalam mighty. nama- Ha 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 ha. Name of Jesus. Dalam nama Yesus. Amen. Amin. Thank you, Pastor Joy Israel, Terima kasih Pastor Joy having me here to preach the menerima word of saya God. untuk menyampaikan kebenaran Rema firman Tuhan. word and the Logos word Firman Rema dan Logos and the Holy Spirit's power. dan kuasa Roh Kudus. His manifestation among us. Manifestasinya di tengah-tengah kita. I know Pastor Joel Israel some years ago. Saya kenal Pastor Joy sudah lama sekali, saudara. You had a very wonderful anointing years back. Di sini urapannya begitu indah. I remember that one house we were, Kita their ingat. mother was dying, Kami ingat saat di satu rumah, and you just sat there behind the piano. You Pastor played, Joy dimainkan and musik you keyboard worshiped dan the menyembah, Lord. memuji Tuhan. And His presence came Dan so hadirat Tuhan strong, I begitu kuat. remember. Saya ingat. Heaven rejoiced. Surga bersuka cita, saudara. Heaven heard Surga that mendengar worship. penyembahan seperti itu. They asked me to pray for the lady to go to heaven very soon. Jadi waktu itu saya diminta untuk mendoakan seorang wanita agar dipanggil, And so it happened. dan terjadilah, saudara. Yeah. I have been here in Indonesia since 1996 ministering time to time. Saya sudah melayani sejak 1996, beberapa kali ke Indonesia sejak I'm itu. Reverend Glory Backman from Finland. Saya berasal dari Finlandia, nama saya Reverend Glory Backman. I have been married to Saya- my dear darling husband 39 years. Saya sudah menikah dan suami saya, kami telah menikah selama 39 tahun. This time I come here alone because he was taken to heaven about 1 year ago, Dan almost. kali ini saya datang sendiri karena dia sudah dipanggil ke surga kurang lebih 1 tahun yang lalu. Yeah, and I'm traveling minister. Dan saya adalah pelayan Tuhan yang dipanggil Tuhan untuk berkeliling, saudara. Many ask me to start a church, but I don't hear the Lord is asking me to start a church. Banyak orang minta saya untuk memulai membuka gereja, tetapi Tuhan tidak berbicara kepada saya untuk membuka gereja, saudara. Yeah, so I was surprised that we came to Beleza. Dan saya begitu terkejut ya, kita datang ke Beleza. Pastor Joy, your ministry has expanded very greatly. Pelayananmu, Pastor Joy, sudah mengalami ekspansi dengan sangat besar. Amen. Amen. Praise the Lord. And that is grace from God. Dan itu pujian dari Tuhan, saudara. The grace of God is increasing all the time in our lives. Anugerah Tuhan itu semakin hari semakin bertambah dalam hidup kita. And I'm very happy to see this increase. Dan saya sungguh berbahagia melihat pertambahan ini, pertumbuhan ini. And I remember I told to Brother Ridwan, Lalu Pastor Glory ingat dan dia telah menyampaikan kepada saya that I was eating down here in Beleza somewhere, and I went to ladies' room, and on the way to ladies' room, God gave me a word for the owner of this. Jadi saya pernah satu kali diajak makan di bawah, ketika saya dalam perjalanan ke toilet, Tuhan memberikan pesan untuk pemilik daripada mall ini. And I was sitting there with the owner's daughter and her husband. Saya duduk dengan putri daripada pemilik mall dan suaminya. And I told them that, yeah, I got a word for your father. I have never seen him. Saya dapat pernyataan Tuhan buat bapakmu, papamu, dan saya juga nggak pernah ketemu dia. And then they arranged a time when me and my husband, we went to their home and I delivered the word of the Lord. Jadi diaturlah pertemuan dan firman Tuhan disampaikan. Amen. Amin. I want to tell you one testimony.
since 1996 we came first time to Indonesia, so I went to Semarang that year, that time. Jadi tahun 1996 kali pertama kami ke Indonesia, saya mengunjungi satu kota namanya Semarang, saudara. With Ipu Prawiro Marutos from Surabaya. Itu dijadwalkan oleh Ibu Prawito Maruto, beliau dari Surabaya, Yeah. saudara. And they arranged in a church meeting in Pastor Petrus Agung's church. Lalu saya diminta untuk membawakan firman di gereja Papa Petrus Agung. And when my foot stepped into the building, Waktu kaki saya masuk ke gedung tersebut, God gave me a word. Tuhan meletakkan firman-Nya kepada saya. Then on the end, I prayed for Pastor Petrus and his wife Lalu saya berdoa bagi Pastor Petrus dan and istrinya prophesied. dan bernubuat. And the word was this: Dan firman-Nya seperti ini. you're going to have one of the biggest churches here in Asia, and you have to start a Bible school. Kau akan memiliki gereja terbesar di Asia. Untuk itu kau harus membuka sekolah Alkitab. That time they had 300 people. Waktu itu jemaat Pak Petrus Agung tuh 300 jemaatnya, saudara. And he thought, how dare that woman talk to him Pastor like Petrus that? Agung berbicara, dia bilang berani sekali wanita ini berkata seperti itu. Yeah. And then after 10 years, Lalu setelah 10 they tahun, had this big stadium with 12,000 seats. mereka diberikan Tuhan stadium yang menampung 12.000 orang. Yeah, yeah. And we were good friends. Dan kami teman yang baik. Yeah. And then years went by, Waktu berlalu, and God gave me a word, Tuhan juga memberikan saya pesannya. warning word. Nah, ini peringatan, saudara, I have to warning. tell you this because the Holy Spirit told me I have to tell this testimony. Saya menyaksikan ini karena Roh Kudus mengatakan saya untuk perlu mengatakan kesaksian ini. I write him a letter, Lalu saya tulis sebuah surat, and his, one of the leaders gave the letter to Petrus. salah satu pemimpin memberikan surat itu kepada Pak Petrus. And in that letter, God was warning him. Di surat itu Tuhan memberikan peringatan kepada beliau. You kepada Pak have Petrus. to get rid of this and this and this. 3 things. Ada 3 hal yang kamu harus bereskan, ini, dan ini. And he did not get any answer for me. Dan surat saya tidak dijawab, saudara. It was about 1 year after. 1 tahun kemudian, Somehow we were again in Semarang. secara kebetulan kami ke Semarang lagi, saudara. And as I am in Semarang, Dan waktu saya ada di Semarang, very hard word come to me from the Lord. Very hard, Ini- very hard, very ini- hard. firman yang sangat keras turun I have kepada only saya. prophesied for 3 people this kind of prophecies. Nubuatan seperti ini saya cuma nubuatan kepada 3 orang. Jadi jarang saya bernubuat seperti ini. And Cindy Jacobs, I've been working with her, Dan Cindy Jacob, saya melayani bersama-sama dengan told dia, me, berkata kepada saya, never prophesy like that. jangan pernah bernubuat model seperti itu. But Jangan whom pernah. do you have to believe? Tapi saudara mau percaya siapa? A man Manusia or God? atau Tuhan? What? God. Tuhan, saudara. God. Tuhan. You put God always first. Utamakan Tuhan menjadi nomor In 1. every situation, Situasi apapun yang you sedang put saudara God hadapi. first. Letakkan Tuhan menjadi prioritas And He nomor will 1. take you out from the troubles. Dan dia yang akan mengangkat saudara keluar dari masalah. Amen. Amin. Amen. Amin. So, after this 1 year, the Sesudah 1 new tahun. message came from the Father. Pesan turun dari Bapa di surga. And He said, Dan dia berkata, I give you time, 2 years to repent saya beri kamu waktu 2 tahun untuk bertobat. from this, and this. Dari saat ini, dan saat ini. And I did not get any answer from him. Dan saya tidak mendapat jawaban apa-apa dari dia. I told to Pastor Supekti in Semarang Lalu saya juga berbicara kepada Pastor Timotius Subekti di and some Semarang. other
leaders dan in Semarang pemimpin-pemimpin di Semarang about the second prophecy. mengenai nubuatan yang kedua. You know, when you get such a word from God, Kalau saudara mendapatkan pesan yang begitu you dari are Tuhan, like in such pressure. saudara seperti mendapatkan seperti dalam satu tekanan, saudara. Inside you struggle. Di dalam saudara tuh bergumul. Shall I say or not to say? Saya ngomong atau enggak nih? Yeah. Ya. Have you been ever in such situation? Pernah nggak saudara Have you mengalami been? seperti itu? Pernah Have you nggak? been? Pernah nggak saudara mengalami seperti itu? Yeah. Yeah. And so, you know, God said, Tuhan berkata, I give you 2 years time to aku beri repent. 2 tahun untuk bertobat. If you do not repent, Kalau engkau tidak bertobat, I take you away. saya akan bawa kamu, panggil kamu. After 2 years, Sesudah 2 tahun, he was here no more. dia tidak ada lagi, saudara. I was close to Semarang in one pastor's seminar. Satu kali saya berada di One city satu very, kota dekat quite close to Semarang. Semarang mengadakan seminar. So with my husband, when we heard that he's gone, Dan waktu itu saya bersama suami saya dan waktu kami mendengar dia sudah dipanggil, so we went to Semarang. lalu kami ke Semarang. I met some of the leaders of the church, Saya bertemu dengan beberapa pemimpin di gereja. and I say, Waktu saya berkata, don't split. jangan kamu pecah. Don't split. Jangan sekali-sekali kamu pecah. God wants unity. Tuhan mau yang namanya kesatuan atau And in unity. Di unity, dalam unity, He pours out His dia anointing. mencurahkan urapannya. Then I said, Dan saya berkata, the Lord is showing me, Tuhan tunjukkan kepada saya, Yusak Chipto will be taken to heaven very soon. Yusak Cipto juga akan dipanggil sebentar lagi. I said, Saya berkata, he have no appetite to eat or drink. saat ini dia nggak punya selera makan atau minum. And they said, that's truth. Betul-betul, seperti itu Soon kata after mereka. that, he was taken. Gak lama kemudian, dia dipanggil, saudara. Why I'm telling you this? Kenapa saya katakan Why ini? I'm telling you this Kenapa saya things? sampaikan ini, saudara? You know why? Saudara tahu kenapa? Prophets, Nabi, they always warn. mereka selalu memperingati, saudara. Yeah, warn. Memperingati. Prophets always speaks to the conscience. Nabi itu selalu membereskan kesadaran orang, Yeah. saudara. Supaya dia sadar. Prophets always rebuke. Nabi itu pasti menegur. Yeah. And I must tell you, Saya mesti katakan kepada saudara, Jesus said to his disciples, Yesus berkata kepada murid-muridnya, devil have desired for you. Iblis itu mempunyai keinginan atasmu. Devil have desired for you. Iblis itu punya keinginan atasmu. He has desired for me too. Dia juga punya keinginan atas saya juga, saudara. But Jesus said, I have prayed for you. Tapi Tuhan Yesus berkata, That aku telah your berdoa faith, agar your imanmu, faith agar will imanmu not fail. tidak jatuh. Amen. Amin. Amen. Amin. And so Jadi, we need to see into heavenlies. jadi kita harus melihat What's ke going on? dimensi alam, What's dimensi going surga. on Apa with yang sedang you? terjadi? Apa yang sedang We terjadi have to dengan saudara? see Kita harus what melihat God thinks about you and your ministry. apa yang Tuhan sedang pikirkan mengenai saudara dan pelayanan saudara. And I'm telling you, Dan saya katakan, saudara, pray very much in tongues. saudara harus banyak berdoa dalam bahasa Jesus lidah. said, Yesus berkata, pray that you should not enter into temptation. berdoalah agar kau tidak jatuh dalam pencobaan. Sorry, I have to speak about this. So, maaf, saya harus Because this berbicara is mengenai ini. reality in the spirit realm. Karena ini adalah realitas dalam alam roh, saudara. Yeah. Do you want to hear the reality or do you want to have a nice words? Saudara mau dengar kenyataan, realitas, atau saudara cuma mau Reality dengar kata-kata in yang enak spirit didengar realm. saja? Reality in spirit realm. Kenyataan di dalam alam roh, saudara. What God is want to say to you today.
Apa yang Tuhan ingin sampaikan I kepada want saudara to hari ini? protect you. Saya mau melindungi I saudara. want to support you. Saya mau mendukung I saudara. want to lead you. Saya mau menuntun I saudara. want your ministry to grow big. Saya mau pelayanan saudara I bertumbuh dengan want you to besar. grow big. Saya mau saudara bertumbuh dengan besar. But there is adversary. Tetapi ada yang namanya halangan saudara. I'm telling you the truth. Saya mau menyampaikan kebenaran. You know, praying in tongues Berdoa dalam bahasa lidah. is supernatural language. Itu adalah bahasa supranatural. That is God's idea. Itu adalah ide dari Tuhan. And God gave that language to us Dan Tuhan memberikan bahasa tersebut buat kita. to exhort ourselves. Supaya kita mengangkat diri kita, meninggikan, menguatkan diri kita. Yeah. And to speak to Him. Sehingga kita bisa langsung berbicara kepada dia. Then Holy Spirit is differently praying in us. Dan Roh Kudus itu akan membuat doa kita berbeda. His prayer cannot be uttered. Saudara, seringkali doanya itu kadang nggak bisa terucap gitu loh saudara. Yeah. It's like Contoh seperti saudara menghembuskan apa? Holy Spirit uttering. Itu Roh Uttering. Kudus sedang berkata-kata, That's sedang His menyampaikan. kind of prayer. Nah doa-doa seperti inilah Without words. tanpa kata saudara. And praying in tongues Dan berdoa dalam bahasa lidah makes a powerless ministry very powerful. membuat pelayanan-pelayanan yang tanpa kuasa itu akan mempunyai pelayanan dengan kuasa. Will be great shifting in heavenly realm in your lives as you learn to practice speaking in tongues every day. Bila saudara mempraktekkan berbahasa lidah setiap hari, itu akan terjadi satu shifting atau suatu perpindahan yang luar biasa besar. Your life gonna be very much easier Hidup in saudara, future. hidup saudara akan semakin mudah masa depan Labore saudara. bene cantare. Sewaktu saudara berbicara dalam bahasa lidah. I speak in tongues every time. Setiap saya Every berdoa day, dalam I bahasa mean. lidah setiap Every hari. day. Setiap waktu saya L'amore berdoa. bene cantare. berbicara dalam bahasa Labore lidah. bene calamasantare. And you know, Dan life saudara is easy. Dan hidup menjadi lebih mudah. Holy Spirit Roh is Kudus. giving this gift for us to use. Roh Kudus memberikan karunia ini kepada kita untuk kita We pergunakan. need to use this gift. Tuhan mau saudara memakai karunia ini. This gift is not using you. Karunia ini harus digunakan, harus You dipakai. use it. You. Jadi, Karaboshe kena pakailah kalamasa saudara karunia karaboshe. Amen. Amin. And because you are speaking in language of angels, Dan karena saudara berbicara dengan bahasa malaikat, angels goes before you. malaikat itu akan berjalan di depan saudara. Prepare the way for you. Mempersiapkan jalan di depan saudara. Hallelujah. Labore bene calamase. There was one day in my home. Satu hari di rumah saya, I saudara, walked like this. saya sedang And I berjalan saw from the window dan saya melihat dari two pintu- evil spirit, big spirit, evil spirits, Saya melihat dari was jendela. standing outside of my door. ada dua roh jahat sedang berdiri di depan pintu rumah saya, saudara. And di they depan. were speaking to one another. Dan mereka sedang berbicara satu What dengan yang lain. shall we do for this glory? Because she don't fall. Kita harus melakukan apa nih? Karena orang ini, Gloria ini nggak jatuh. We have tried so many methods, Kita sudah memakai berbagai metode, but she don't fall. tapi dia tidak jatuh. I say, in Saya the berkata, name of mighty Jesus, Di get out. dalam nama Yesus yang perkasa, Get keluar, out. keluar. They know us. Saudara, roh-roh jahat itu mengenal kita. They test us. Mereka ini roh-roh jahat ini menguji kita, saudara. But we have the name Tapi kita punya upon nama every other di name. atas segala In nama. heaven, on Di earth, surga, di bumi, under the di earth. bawah bumi. And that name has been given into your mouth. Dan nama itu sudah diletakkan di mulut saudara. I told you I had a good husband 39 years. Saya sudah dikaruniakan Tuhan seorang suami yang baik. I Kami give menikah you 39 I give you tahun. some keys. Saya berikan beberapa kunci kepada saudara. When we got married, Ketika kami menikah,
We dated, engaged, and married in 3 weeks. Jadi berpacaran, bertunangan, dan menikah tuh cuma 3 minggu, 3 weeks. Yeah. On 4th week, we had our wedding party. Minggu keempat, kami melakukan atau pesta pernikahannya minggu keempat. And it was the second biggest wedding in my country Dan that itu year. menjadi pernikahan yang terbesar di negara kami, masuk And it was koran. in the newspapers, Masuk you know, koran, front masuk majalah, page, in di halaman evening paling newspaper, depan. women's magazine. Di majalah-majalah Anyhow, wanita. that's another story. Itu But cerita yang lain, saudara. As we married, he said to me, Waktu kami menikah, suami saya these berkata, 2 rules ada 2 aturan, I give to our marriage. yaitu yang saya berikan dalam pernikahan kita. Number 1, Nomor 1. we do not make any decisions Jadi jangan sekali-sekali kita buat before keputusan you and me and the Holy Spirit, we 3 agree. sampai kamu, saya, dan Roh Kudus itu kita bertiga sepakat, setuju. And if we had argument, Dan kalau kita punya argumentasi atau cekcok gitu, we don't go out. Kalau tidak kalau ada ketidaksepakatan, itu nggak boleh keluar ketidaksepakatan Without itu. first asking forgiveness. Sebelum kita berdua saling memaafkan. He never argued. It was me who argued. Jadi suami saya itu nggak pernah argumentasi sama saya. Saya yang suka berargumentasi Yeah. sama suami saya. Amen. You know, yeah. I understand that you are the workers in this church, right? Saya sadar saudara semua adalah pekerja pelayan di gereja ini. Right? Betul ya? Are you? Yeah, Ya right. betul ya. Labore bene cantare, bene calamoso, coroboscia cana cantare. What is your future? Apa masa depan saudara? What is you looking for? Apa yang saudara cari? What are you trying to get? Apa yang saudara coba dapatkan? What are your motivations? Apa motivasi saudara? There are 2 kind of levels of Christianity. Karena ada 2 tingkatan dalam kekristenan itu. Living by understanding Hidup dengan pengertian in Christ di dalam Kristus. and living in the Spirit. Yang level kedua adalah hidup di dalam roh. And now we speak about spiritual things, right? Nah sekarang kita sedang berbicara mengenai hal-hal rohani, betul? 2 Corinthians 5:17 says, 2 Korintus 5 ayat 17 mengatakan, everyone who received Christ, they became a new creature. jadi barang siapa yang menerima Kristus, dia adalah ciptaan yang New. baru. Ciptaan yang baru. You got new identity. Artinya saudara menerima identitas yang baru. Your old identity is gone. Identitas lama saudara sudah sirna, sudah hilang. Your spirit gets Jesus' character. Roh saudara menerima karakter Kristus. And with the new character in you, Dan dengan karakter Kristus yang baru di dalam you saudara, overpower saudara bisa mengalahkan your heart. hati saudara. There is thoughts, Yaitu hati saudara itu ada di There dalamnya is- ada pikiran, feelings, perasaan, and there is mind. dan pikiran saudara. Yeah. And how do you clean your soul? Jadi bagaimana kita membersihkan jiwa kita itu? How do you clean it? Bagaimana kita membersihkan? Here Peter Di says, sini Rasul Petrus berkata, in us it is, here it is 1 Peter di 1 2 Petrus and verse 22, di 1 Petrus 2 23. ayat 22 dan 23. Kita baca sama-sama 1 Petrus 2 ayat 22 dan 23. Ia tidak berbuat dosa dan tipu tidak ada dalam mulutnya. First Peter, Pastor. First Peter. Ya, First Peter. Sorry. This is one. No, sorry, so one. Yeah. 1 Petrus 1 ayat 22 dan 23.
Karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran, sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh, saling mengasihi dengan segenap hatimu. Ayat 23, karena kamu telah dilahirkan kembali, bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Amen. Amin. Purify your soul. Di sini dikatakan, sucikanlah dirimu, sucikanlah hatimu, You jiwamu. know, my country, Finland, Saudaraku, negeri is saya one of the less corrupted country di Finlandia itu, on the earth. di dunia ini salah satu dari negara yang paling tidak ada korupsinya. Itu nomor di paling atas, saudara. Negara Tidak yang ada bebas. korupsi. Tidak ada korupsi ya, saudara. Yes. We speak truth. Kami mengucapkan kebenaran. As we are born again, we speak truth. Demikian pula kalau kita lahir baru, kita harus mengatakan kebenaran. We cannot be in the gray area in our life. Jadi jangan sekali-sekali kita berada di namanya area abu-abu, saudara. One day you speak truth and next day you lie. Satu hari No, saudara tidak ngomong benar, bagus. besoknya berbohong. Nggak boleh, saudara. Ya. Tuhan tidak happy. Tuhan nggak senang, saudara. Ya. Nggak happy. Yeah. We need to speak the truth only. Kita Truth. harus mengucapkan Truth. kebenaran. Truth. Kebenaran. Only truth. Hanya kebenaran. Not double-minded man Jangan or woman. mendua hati. Jangan No. jadi laki-laki Never, atau wanita never. yang mendua hati, saudara. Amen. And we have to always do according to the word of God. Dan kita harus Always. senantiasa melakukan apa yang firman Always. Tuhan katakan. Selalu. Always. Selalu. You know, Saudara, if you have an enemy, kalau saudara punya musuh, and the devil is speaking through somebody about you bad, you know, contohnya ada orang yang membicarakan saudara, membicarakan keburukan saudara, what you have to do apa yang harus saudara lakukan? to speak bad about that person? Apakah saudara berbicara yang buruk juga mengenai orang itu? No. Tidak. Then you are on the same side with him. Kalau saudara melakukan seperti itu berarti saudara satu pihak dengan dia. Jesus said, Yesus berkata, pray for your enemies. berdoalah bagi Be a musuhmu. child of God. Jadilah anak-anak Allah. We are then on Jesus' side. Jadi kita harus berpihak pada Yesus, ada di sisinya Yesus, saudara. You know, it happened in Papua. I have been there one time only, 2019. 2019 saya pernah di Papua, And there was one service satu in ibadah, saudara. Timika, yeah. Ya, di Timika. Yeah. And during the worship, Saat penyembahan, Jesus showed me his hand Tuhan menunjukkan tangannya yang berlubang and paku said, dan berkata, I have never and I will never accuse human race what they have done for me. saya tidak pernah dan saya tidak akan pernah mendakwa umat manusia untuk apa yang telah mereka lakukan That buatku. was my last service in Papua. Ini ibadah pelayanan saya di malam terakhir di Papua. When I say this, Waktu saya katakan itu, Holy Spirit's power came. Roh Kudus I melawat. fell. Kuasa Roh Kudus, My saya interpreter jatuh, fell. saudara. Saya dilawat Tuhan, jatuh, tumbang. And- Penerjemah saya juga jatuh, tumbang. And God's presence was so strong. Hadirat Tuhan begitu kuat For 2 hours, selama 2 jam. everybody was silent. Semua orang terdiam. Nobody prayed. Nggak ada yang berdoa. Nobody sang. Nggak ada yang nyanyi. 2 hours was like 2 minutes. 2 jam seperti 2 menit, saudara. The presence of God Hadirat Tuhan, is saudara. in us. Dia melihat kita. We have to separate ourselves Kita for harus- His purposes Kita harus only. memisahkan diri kita untuk tujuannya saja. He is so jealous for you. Tuhan itu Allah yang cemburu. You cannot come and go as you wish. Saudara nggak bisa datang pergi semau saudara. You need to be led by the Holy Saudara Spirit in you. perlu dituntun, dipimpin oleh Roh Kudus yang ada di dalam saudara. L'amore bene cantare. He is the best you ever can have. Roh Holy Kudus. Spirit inside of your body. Roh Kudus yang di dalam saudara itu adalah yang terbaik yang saudara pernah miliki dan yang saudara miliki. And He is a person. Dan dia adalah seorang
satu He pribadi. will reveal the secrets in Christ Jesus Dia akan for menyatakan, us. mewahyukan rahasia-rahasia di dalam Yesus And when Kristus. He speaks Dan waktu dia berbicara, and we don't receive, dan kalau kita tidak terima, it is like stoning Him. itu seperti melempari batu dia. Melempari batu. Stoning the voice of God Melempari suara Tuhan, in saudara. you. Di dalam saudara. Don't let that never happen in your life. Jangan pernah itu terjadi dalam hidup saudara. Ampare bene cantare. La mossantare bene. Devil has desired for you. Iblis itu punya satu hasrat, keinginan untuk saudara. I see this in the spirit last night. Tadi malam saya melihat di alam I'm roh. telling you the truth. Saya mau menyampaikan kebenaran. Pray Berdoa. like never Berdoa, before. berdoa lebih And dari be sebelumnya. faithful, Dan setia, obedient, taat, loving, mengasihi. and let the Holy Spirit work Dan biar Roh through Kudus you. bekerja melalui saudara. Halamassa core bena. Halamassa core mena. Calamassa antare. L'amore mena cantare. Sampore bena cantare. How can I give to you what you wish to have? Bagaimana aku bisa memberikan apa yang kau inginkan? If you are not obedient in the small things I have given to knowledge in you. Kalau kau tidak setia dengan hal-hal kecil yang aku berikan If you kepadamu. don't love one Kalau another. kau tidak mengasihi satu How dengan can yang lain. I trust you? Bagaimana aku mempercayaimu? How can I give you more of me? Bagaimana aku memberikan bagianku If padamu? you are not obedient in those things what you see. Kalau kau tidak setia dengan hal-hal yang kecil How yang can kau you lihat. be obedient in those things which you don't see? Bagaimana kau bisa setia dengan hal-hal yang tidak kau lihat? The Lord is saying, Tuhan berkata, I am for you. aku untukmu, You are for me. kau untukku. But let me be Lord in your life. Biarlah aku menjadi Tuhan dalam Let me hidupmu. be the master in Biar your aku life. menjadi majikan dalam Let me hidupmu. be the one who leads you. Biar aku menjadi pribadi yang memimpinmu. There are many voices around you. Banyak suara di sekelilingmu. Say no to those voices. Katakan tidak pada suara-suara You itu. know when I am speaking. Kau tahu saat You aku hear berbicara. inside of you, your spirit know. Rohmu tahu ketika aku It is berbicara. me. Itu aku. It is I Itulah aku. who created you into my own image and you belong to me. Yang menciptakanmu sesuai dengan gambaran. Don't give your mouth anymore for darkness. Jangan berikan mulutmu untuk To kegelapan. rejoice over you. Bersukacitalah. Don't give yourself anymore Jangan berikan dirimu lagi for the worldly things. pada hal-hal duniawi. Because the master of this world Karena penguasa dunia ini is the devil himself. adalah iblis sendiri. Deceiving Menipu, many my children. menipu banyak anak-anak Deceiving Tuhan. them. Menipu mereka. Labore bene, cantare bene, calamosa. Lampare bene, cantare. There are many of you who need to repent deep down in your hearts. Banyak dari saudara yang perlu betul-betul bertobat You need dari to keraguan-keraguan repent dalam hatimu. From wrong words. Saudara harus bertobat dari From kata-kata yang wrong salah. works. Dari pekerjaan yang salah. L'amore. And from wrong motivation. Dan dari motivasi yang salah. L'amore bene che la massantare, campore bene, l'amore. Campare posce kena. You know, I'm Saudaraku, telling you, Saya mau katakan, are your angels rejoicing with you? apakah malaikat-malaikat bersuka cita bersamamu? Are your angels happily working with you? Apakah malaikat-malaikatmu berbahagia bekerja bersamamu? Ah, the company of angels
fighting for you. Apakah malaikat-malaikat yang menyertaimu itu berperang Yes, untukmu? they do. Ya, mereka lakukan. As you obey Saat engkau taat, me. taat kepadaku. Amin. Labore bene, cantare bene alla massa. L'odore bene calamosce, na cantare bene calamase. Be strong inside in Jadilah my kuat. grace. Di dalammu, di tempatku. kata Let Tuhan. your heart grow strong, strong, Biar hatimu strong menjadi in kuat my grace. dalam anugerahku. You are Engkau adalah my masterpiece. karya agungku. You are Engkau adalah my image. citraku My image. yang diciptakan sesuai dengan gambarku. L'amore bene cantare, hallelujah. I think we go to Hebrews Kita lihat ke kitab Ibrani, saudara. chapter 1. Ibrani 1. This is the most important thing in us. Ibrani 1 ini yang paling penting bagi kita, saudara. First, Hebrew 1 first. 1 until 4. Ibrani 1 ayat 1 sampai 4. Kita baca sama-sama. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi. Maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan anaknya yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuatan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan yang maha besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepadanya, jauh lebih indah daripada nama mereka. Amen. Amin. Jesus, as you want to see God, look to Jesus. Kalau saudara mau melihat Allah, pandanglah Yesus, saudara. And Jesus is the image of God's person. Dan Yesus adalah gambar wujud Allah. The word image in Greek is charakma. Gambar itu dalam bahasa Yunaninya itu karakma. Yeah, and from this word Dan dari comes kata ini character. muncullah kata yang namanya karakter. Yeah, this charakma word gives a picture of one graver. Jadi karakma ini atau gambar ini adalah gambaran dari suatu bentuk pahatan, saudara. Yeah. Karya yang dipahat. And God is craving Dan Tuhan itu sebetulnya sedang memahat, mengukir, our heart, our soul. sedang memahat, mengukir He is- hati kita, Yeah, jiwa kita, craving mengukir, to memahat, get into your soul membentuk image of Jesus. jiwa saudara, hati saudara supaya menjadi serupa seperti Kristus. Your spirit Roh saudara is born again in Christ. lahir baru dalam Kristus, And that means dan itu artinya you are new, saudara menjadi baru, novel, novel, fresh. menjadi segar, menjadi baru, And saudara. Jesus' character is in your spirit. Dan karakter Kristus itu ada di dalam roh saudara. That's why Itu sebabnya always senantiasa by your spirit overpower roh saudara harus mengendalikan your natural feelings, Perasaan natural thoughts, saudara. and your mind. dan juga mengendalikan pikiran saudara.
God wants to change our hearts. Tuhan mau merubah hati kita, Jesus saudara. came to heal broken hearts. Tuhan itu datang untuk menyembuhkan hati yang hancur. God wants to change Tuhan mau merubah your natural feelings perasaan natural to saudara. be controlled Untuk bisa over dikendalikan. your spiritual senses. Dikendalikan oleh sense atau perasaan roh saudara. Kesadaran roh saudara So maksudnya. that in you Sehingga di dalam saudara, Christ is shine. Kristus itu bersinar. Oh, la mare mena cantare. Campare pena. I'm telling you, Saya mau katakan saudara, wherever you walk, kemanapun saudara berjalan, wherever you are, dimanapun saudara berada, heaven surga is before you, ada di depan saudara, with you, bersama dengan saudara, after you, di belakang saudara, always. senantiasa. As God is one in your life. Sewaktu Tuhan Number menjadi one satu in every situation. bersama dengan saudara. No more Jadikan gossip. dia nomor satu. No more Tidak gossip. ada lagi gosip saudara. Ladies, Ibu-ibu, no more gossip. jangan lagi bergosip. I'm telling you, Saya mau katakan, you speak about 10 to 15,000 words more than men do. saudara Every day. ibu-ibu berbicara 10 sampai 15 ribu kata-kata lebih banyak dari pria. I see you love Israel, you love Jewish culture. Ya, saya melihat saudara begitu mencintai budaya Yahudi. Yeah, budaya Yahudi. Budaya Yahudi, Yeah, saudara. yeah. So in Judaism, in among Jews, the Jadi, rabbis teach Nah, ini pengajaran rabinik, pengajaran rabi-rabi, saudara. that if you spread gossip, Kalau saudara menyebar cerita bohong atau bergosip, yeah, so you are inside, you have inside of you leprosy. itu di hati saudara, itu di dalam saudara itu ada penyakit yang namanya kusta atau lepra. Lepra. Ya, kusta, penyakit kusta. Your tongue Lidah saudara is there lepra. itu ada lepra, ada kusta, saudara. Repent. Bertobat. Jadi bertobatlah dari Bertobat. kebiasaan bergosip Yeah. pria, saudara. I'm telling you the truth. Saya mau mengatakan You kebenaran. have to bertobat. Saudara harus repent. You must Yes. repent. Yes. Everybody have to. Setiap daripada kita harus bertobat. And it doesn't matter if you fall Jadi nggak peduli kalaupun saudara as jatuh, you repent. sewaktu saudara bertobat, God lift you up Tuhan again. akan mengangkat saudara lagi. Of course. Tentu saja. God is good. God, He Tuhan gives itu us baik. all the time new chance. Dia memberikan new kesempatan chance, yang new baru, chance. kesempatan yang kedua. As we bertobat. Sewaktu kita bertobat, Amen. amin. Labore bene cantare. Hallelujah. Haleluya. Internet porn is sin. Jadi melihat di internet itu hal-hal pornografi itu dosa. Dosa. Ya. Dosa. You know, Saudaraku, there are 3 areas ada 3 area devil wants to attack in us. di mana iblis tuh mau menyerang saudara. Look how they attack Jesus. Coba saudara lihat bagaimana iblis Disciples here in menyerang- Mark 12. menyerang Yesus di Markus 12, saudara. Yeah. And 13 until 17. Pharisees, Mark 12, Mark 12, yeah. verse 13 to 17. ayat 13 sampai 17. Bagaimana iblis menguji ya, saudara. Yuk kita baca sama-sama Markus 12 ayat 13 sampai dengan 17. Kemudian disuruh beberapa orang Farisi dan Herodian kepada Yesus untuk menjerat dia dengan suatu pertanyaan. Orang itu datang dan berkata kepadanya, "Guru, kami tahu engkau adalah orang yang jujur dan engkau tidak takut kepada siapapun juga. Sebab engkau tidak mencari muka, melainkan dengan jujur mengajar jalan Allah dengan segala kejujuran.
apakah diperbolehkan membayar pajak kepada kaisar atau tidak? Haruskah kami bayar atau tidak? Tapi Yesus mengetahui kemunafikan mereka, lalu berkata kepada mereka, mengapa kamu mencobai aku? Bawalah kemari suatu dinar supaya kulihat. Lalu mereka bawa, maka ia bertanya kepada mereka, gambar dan tulisan siapakah ini? Jawab mereka, gambar dan tulisan kaisar. Ayat 17. Lalu kata Yesus kepada mereka, berikanlah kepada kaisar apa yang wajib kamu berikan kepada kaisar, dan kepada Allah apa yang wajib kamu berikan kepada Allah. Amen. Mereka sangat heran mendengar dia. Yeah, amen. So we can see here, Kita bisa lihat di sini, they said testimony of Jesus. mereka mau melihat apa yang Yesus You are katakan. sincere, Engkau jujur, kata Tuhan Yesus. you are fearless, Kau takut kepada, kamu tidak takut kepada siapapun you juga. never court human favor, Engkau tidak pernah mencari muka. and you take the way of God honestly. You teach the way of God honestly. Kau dengan jujur, kau mengajar jalan Allah dengan segala kejujuran. And now this is the point here. Nah, poinnya di sini, saudara. It says here, you care about no one. You care about no one. Engkau tidak takut kepada siapapun juga. Kalau Ya. dalam bahasa Inggrisnya, engkau tidak peduli kepada siapapun. This means Ini artinya, saudara, secara literal. he did not look at the face of man. Artinya dia tidak memandang manusia, tidak memandang He wajah. did not look the outward of man. Jadi tidak melihat apa yang nampak dari manusia. saudara. Jesus always looks to heart. Artinya dari ayat ini All Yesus to selalu heart. melihat hati saudara. Prophet Samuel, Nah, Nabi Samuel, saudara, almost he anointed a wrong person for the ministry. hampir saja dia mengurapi orang yang To be salah king. di dalam pelayanan untuk menjadi raja. Yeah. Because he looked appearance. Karena Nabi Samuel tuh hampir melihat apa yang nampak. But praise the Lord. Tapi puji Tuhan, We have Holy Spirit. kita punya Roh Kudus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Glory to God. Glory. Hallelujah. Santare. Santare. Now, Jadi, saudara, I want to go with you saya mau kita sama-sama to melihat 1 Corinthians 8 and 3. 1 Korintus 8 1 Corinthians 8 and 3. Korintus 8 ayat 3. This is such important thing. Ini sangat penting, saudara. Yeah. Kita baca sama-sama. But if anyone loves God, Tetapi orang yang mengasihi Allah, this one is known by him. ia dikenal oleh Allah. If anyone loves God, Jadi apabila this seseorang one mengasihi Allah, is known by him. orang ini akan dikenal oleh Tuhan. Are you loving God? Pertanyaannya, apakah saudara mengasihi Tuhan? It means Artinya, you love people. saudara mengasihi sesama. Sometimes very difficult to love people. Seringkali sulit mengasihi sesama manusia, saudara. Once they speak bad about you, Kalau orang itu do berbicara bad buruk things to you. kepada saudara, melakukan hal yang buruk kepada saudara. So let your newborn spirit take over. Nah, biarlah Always. manusia baru saudara yang mengambil alih. Pray for them. Berdoalah bagi Bless mereka. them. Berkati mereka. Proclaim forgiveness for them. Proklamirkan pengampunan bagi mereka. Okay? Oke. So this word know here, Nah, perkataan yang dikatakan orang yang ia dikenal oleh Allah. Nah, dikenal itu bahasa aslinya, bahasa asli, ya. ya. To know, this one is known by God. So this is the word ginosko. Nah, kata dikenal oleh Allah atau dikenal Allah, itu ginosko bahasa Yunaninya, saudara. To know through experience. Artinya mengenal melalui pengalaman. Maria said to angel, Maria berkata kepada how malaikat, can this happen because I do not know man? bagaimana ini bisa terjadi sedangkan aku tidak mengenal pria? This ginosko Kata ini dipakai yang sama, ginosko. means Artinya that there bahwa di is situ nothing for
hidden, Artinya tidak ada yang disembunyikan. nothing forbidden. Tidak ada yang dilarang, saudara. Everything is open, transparent. Segala sesuatunya terbuka, transparan, saudara. Yeah. And in this situation, Dan in dalam this situasi seperti relationship, ini, dalam hubungan seperti God ini, will open His heart for us. Tuhan itu akan membuka hatinya kepada saudara dan saya. Karena ginosko tadi, kenal tadi. Yeah. This is progressive. Jadi kata ginosko bahasa Yunaninya itu, grammar yang dipakai itu More- progresif, More saudara. you have connection. Relationship. Relation. Yeah. Jadi semakin saudara mempunyai hubungan dengan Tuhan, Inside di here, dalam ini, di dalam hati saudara, you grow big. saudara akan bertumbuh semakin besar. Pengenalannya itu semakin besar, saudara. Yeah. And God opens His heart Dan saat itu Tuhan akan membuka hatinya. of many things. Dan akan membuka banyak rahasia kepada In saudara. heaven Di surga and earth. dan di bumi. And under the earth. Dan di bawah bumi. Amen. Amin. What is the greatest commandment in the Bible? Saudara, apakah perintah yang tertinggi di dalam Alkitab? As- Amanat agung itu apa ya? Bukan golden rule, Pastor Yumin. yeah, golden rule. Apa itu peraturan yang Kingly rule. paling tinggi, saudara, di Alkitab? Love one, love others. Do you do that Nah, pertanyaannya apakah saudara melakukan itu every day, setiap hari in every circumstance? dalam segala situasi? Do you do that? Apakah saudara lakukan itu? Apa? So silent. Kok tenang nih jadinya nih? Apakah saudara lakukan itu? Tidak. Somebody say no. Tidak. Atau belum, saudara? Yeah. Not yet, some of them say not yet. Yes. This is, you are your life's architect. Saudara adalah perancang hidup saudara. Here are the ingredients to Di sini- build it. Ini adalah daftar bumbu-bumbunya atau ingredientnya. And you decide Dan saudara yang mengambil keputusan to live in your spirit, bagaimana saudara mengambil keputusan apakah saudara mau hidup di dalam roh yeah, or in flesh, atau di dalam daging. ducking, Daging. yeah, smells bad. Baunya nggak enak, saudara, daging itu. Barbecue, yeah. Amen, Amen. amen. Labore be shantane. I want to show you one more thing about Saya mau tunjukkan satu hal lagi. Colossians 1 and Kolose 1 then 1 and 9. Kolose 1 Kolose 1 ayat 9, saudara. Kolose. Wait a minute. 1 and 9 to 10. Oke, Kolose 1 ayat 9 dan 10. Kita baca sama-sama. Sebab itu sejak waktu kami mendengarnya, kami tiada berhenti berdoa untuk kamu. Kami meminta supaya kamu menerima segala hikmat dan pengertian yang benar untuk mengetahui kehendak Tuhan dengan sempurna, sehingga hidupmu layak di hadapannya, serta berkenan kepadanya dalam segala hal. Dan kamu memberi buah dalam segala pekerjaan yang baik dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. Yeah. Be filled with the knowledge of His will. Jadi saudara harus dipenuhi dengan pengetahuan, apa pengetahuannya? Kehendaknya Tuhan. And increase Sehingga in the saudara, knowledge of God. jadi saudara bisa bertumbuh dalam pengertian pengetahuan akan Tuhan. This is the different kind of knowledge. Ini pengetahuan yang berbeda ya saudara. This knowledge has nothing to do with our understanding and mind. Pengertian ini tidak ada hubungannya dengan pikiran kita, saudara. This word knowledge here is epignosis. Dalam bahasa Yunaninya adalah epignosis, pengetahuan ini. This is first-hand relationship.
ini didapat dari hubungan, saudara. To know according to the ability given by the Holy Spirit to us. Jadi pengetahuan itu diberikan oleh Roh Kudus kepada kita. Not through man's rational consciousness, Jadi bukan dengan pemahaman atau pemikiran rasional manusia, but through the active consciousness of the Holy Spirit. tetapi dari kesadaran Roh Kudus yang aktif di dalam For saudara. example, Sebagai contoh, you hear a prophecy, saudara mendengar nubuatan, and the Holy Spirit is the Spirit of truth. dan Roh Kudus itu adalah Roh kebenaran. Yeah, right? Betul? So the Spirit of truth Jadi Roh kebenaran will itu immediately langsung pada saat give itu you the first-hand information. yang pertama menerima informasi itu, If this prophecy is from God or from not. jadi saudara akan tahu ini pesan Tuhan ini dari Tuhan atau bukan. Because it is the Holy Spirit who declares the things to come. Karena Roh Kuduslah yang mendeklarasikan, menyatakan apa yang akan terjadi di masa depan. And this, like I said, Dan seperti saya katakan, this is just a knowledge given by the Holy Spirit pengetahuan model ini hanya diberikan oleh Roh Kudus, saudara. in us, Ada di dalam kita. that this is not right. Ini saudara bisa tahu, ini nggak benar nih. Even it sounds right. Walaupun kedengarannya itu sepertinya benar. You understand? Saudara paham ya? Yeah. Many things may sound right, Jadi banyak hal tuh kelihatannya atau kedengarannya benar, saudara. but they are not right. Tapi itu nggak benar, saudara. You understand? Paham ya, And saudara? in this Holy Spirit Dan di dalam Roh Kudus is ini, helping us, Roh Kudus ini akan menolong kita, because that is His job. karena itu pekerjaannya, saudara. But as I told you, Dan sewaktu saya memberitahu saudara, whenever He speaks to you, sewaktu Roh Kudus itu berbicara kepada you saudara, also, before you learn to discern His voice, sebelum saudara belajar membedakan suaranya, you have to test saudara harus menguji if this thought apakah pikiran ini is from you, Dari from evil, diri saudara, or from dari God. roh jahat atau dari Tuhan. Yeah, you have to test. Saudara harus menguji. Yes. And as you obey and obey and obey, Dan sewaktu saudara taat you dan taat become dan very taat, strong. saudara akan menjadi semakin kuat. Like in the book of Daniel Seperti 11, di Daniel 11 it mengatakan, says that those people who know they God, dikatakan umat yang mengenal, they be strong and they do great exploits. orang yang mengenal Allahnya akan kuat dan bertindak dalam Yeah. bahasa Indonesia. Dalam bahasa Inggrisnya akan melakukan tindakan-tindakan yang dahsyat, akan meledak gitu, Yeah. saudara. The people who know they God shall be strong and carry out great exploits. Jadi umat yang mengenal Allahnya akan bertindak dan melakukan perbuatan-perbuatan yang dahsyat. And this word know here, Dan kata yang dipakai dalam bahasa Ibrani, umat yang in- mengenal, kenal, in Hebrew, dalam bahasa Ibraninya adalah, yeah, it is yada. yaitu yada. When Adam knew his wife Eve, Waktu Adam mengenal and Eve istrinya Hawa, conceived a son, dan Hawa mengandung seorang anak knew laki-laki. Eve is yada. Nah, mengenal Hawa itu Totally yada. open relationship. Artinya Open. sepenuhnya Surrendering. hubungan yang berserah, Yeah. hubungan yang sepenuhnya, saudara. And this kind Nah, pengenalan seperti ini, is full-hearted service to God. nah kenal seperti ini artinya saudara melayani sepenuh hati kepada Tuhan. Amen. Amin. And we are the temples of the Holy Spirit. Karena kita adalah Now I baitnya tell Roh you Kudus. something. Nah, sekarang saya God mau gave sampaikan. me some years ago a revelation. Beberapa tahun yang lalu Tuhan memberikan pewahyuan You kepada know, saya. as you speak in spirit, labore Sewaktu bene saudara mulai cantare. berbicara dalam bahasa Abore roh, bene cala. La mahantare bene. Cantare bene che l'amoso. L'amare bene, cantare. He gives you revelation as Tuhan, you speak in sewaktu tongues. saudara berbicara dalam bahasa You lidah, are exhorting your inner memberikan man. pewahyuan. Karena And- saudara sedang yeah. mengangkat manusia And you know- roh saudara. Dan saudara tahu, Suddenly God said, Holy Spirit said, he give me the authority
rule system on the earth. Tiba-tiba Roh Kudus memberikan suatu otoritas, aturan di bumi ini. The most authorized is Father, then is Jesus, then is Holy Spirit. Jadi otoritasnya adalah Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Then you are the fourth one. Dan engkau adalah yang keempat, saudara. You are created into God's image. Kau diciptakan segambar dan serupa dengan Tuhan. You have the character of Christ. Saudara memiliki karakter Kristus. You are body of Christ. Saudara adalah tubuh Kristus. After you comes angels. Sesudah saudara level yang ke 5 berarti malaikat. Yeah. Then comes nature. Lalu setelah alam natural. Then comes those people who never received God. Di bawahnya lagi adalah orang-orang yang belum menerima Allah. And the Tuhan. last one is Satan. Dan yang level paling bawah itu adalah roh jahat, saudara. Demons. Iblis. Roh jahat, I iblis. studied the word demon. What it really means. Dan waktu saya pelajari arti kata iblis atau setan itu apa artinya, saudara? Do you know what it really means? Saudara tahu apa artinya iblis? It means Artinya animal. binatang. Lower animal than serpent or scorpion. Jadi binatang seperti ular Lower. lebih rendah daripada Lower. ular dan kalajengking. And you Dan saudara have power punya over kuasa it. atas itu. Yeah. Bible tells us Alkitab mengatakan as they received Jesus, mereka yang as menerima they Yesus, received Him, begitu mereka God menerima gave them Yesus, power Tuhan to become a memberikan child of God. mereka kuasa untuk menjadi What anak power Allah. you receive Kuasa apa yang saudara when terima? you received Christ? Waktu saudara menerima Kristus. What power you received Kuasa apa yang saudara terima? on the moment you was born again? Sewaktu saudara lahir baru. Somebody tell. Coba katakan, saudara. Not the pastor tell. Bukan Pastor gembala cannot ya, nggak tell. boleh, gembala nggak boleh. Kuasa apa yang saudara terima? Sewaktu saudara terima Yesus. What power you received Ayo, when you kuasa apa yang received saudara Jesus? terima? Become son of God. Son of God and daughter of God. That is not power. Itu bukan kuasa. Bukan kuasa. I am not power. Kuasa apa yang saudara I'm a terima person. sewaktu saudara menjadi anak Allah? Sewaktu saudara menerima Yesus. Holy Holy Spirit. Spirit. Holy Spirit is also person. He is not the power, but he carried a wonderful power. Ya, Pak. Apa Extreme, kuasa apa, Pak? strong power. Nah, to say no to sin. Yeah, that is you. That is you who say no to sin. That Itu saudara yang berkata tidak kepada dosa. Tapi kuasa apa yang saudara terima? To step upon the snake and scorpion. who said? Siapa yang bilang itu? Coba angkat tangan. Yeah. That woman. Thank you. That is the right answer. Itu jawaban yang benar. In same eye blink you receive Jesus. Jadi dalam sekejap ketika saudara menerima Yesus, You have received saudara in telah menerima spirit di realm. dalam In dimensi spirit roh, realm. di dalam alam roh, authority. otoritas. Delegated authority. Otoritas yang telah From Jesus didelegasikan Christ oleh Yesus himself. Kristus Hallelujah. sendiri Labore kepada bena saudara. cantare. You must understand this one thing. Jadi saudara harus mengerti satu hal ini. Devil Iblis have power, punya kuasa, but he do not have authority. tapi dia tidak punya otoritas. You understand? Saudara paham ya? Which one is better? Mana yang lebih baik? To have authority or power? Punya otoritas atau punya kuasa? Which? Some of them say power, some of them authority. Oh. Of course authority Tentu is saja better. otoritas, saudara. Because as you have authority, Karena sewaktu saudara punya otoritas, then you have right to use power. saudara punya hak untuk memakai kuasa, In the power. book of Acts, Di kitab Kisah Para Rasul, that power, there is power of God, power of di God. Bicara bicara mengenai That kuasa Allah, is kuasa Allah, dynamic kuasa Allah. power. Itu kuasa dunamis. Dunamis. Kuasa Dynamite dunamis. power. Kuasa dinamit. This power, Kuasa you Kristus. use that power Kau pakai kuasa in itu Jesus' dalam name Yesus Kristus, to dalam nama destroy Yesus, the works untuk of the devil. menghancurkan pekerjaan iblis. Hallelujah. Haleluya. Let's stand up and Mari let's kita start bangkit, to pray. mari kita mulai berdoa. Yes. Everybody, yeah. Pemain keyboard, Yeah, sure. Yeah, sure. tim musik kami undang.
Everybody who need to repent. Siapa yang butuh bertobat? I tell you something. Saya mau katakan What sesuatu. you are in secret place, Apa yang saudara lakukan di tempat rahasia, that same you are in public place. itu juga yang saudara lakukan di tempat umum. I tell you, Saya mau katakan kepada saudara, in secret di place, tempat rahasia yang Jesus was rahasia. tempted. Yesus itu We diuji. are tempted. Kita diuji, But saudara. there, Kita dicobai. we win. Tetapi di We are tempat super victorious. rahasia itu kalau kita menang, kita jadi As we pemenang. choose to be. Sewaktu kita memilih, As we choose to be. Waktu kita Labore memilih. bene. And now everybody who need to repent. dan barang siapa yang butuh pertobatan In your heart, dalam hati saudara, you speak to the Lord saudara berkata kepada Roh Kudus and ask dan forgiveness. minta And pengampunan. we ask for you Dan saya minta saudara, deliverance. minta dilepaskan. Deliverance. Dilepaskan. My darling, Saudariku, saudaraku, if you do sayang, not have deliverance kalau saudara belum in you, dilepaskan dalam diri saudara, you know, Holy Spirit is not so happy in Roh you. Kudus itu tidak berbahagia dalam diri saudara. Let him rejoice in you Biarlah Roh Kudus and bersuka be cita glad. dan bergembira dalam saudara. L'amore bene canta. Father, in the name of Bapa, mighty di dalam Jesus, nama we Yesus just want to Kristus, thank you and we Kami praise mau you. mengucap You syukur, are living in memuji-Mu. us. Kau hidup dalam kami. We know your word Kami tahu firman-Mu. and you have trusted your Kau telah son's name mempercayakan into nama our putramu, mouth, Yesus into Kristus, our dalam mulut lips kami. to use it Agar kami powerfully. dapat We menggunakannya thank dengan you dahsyat. for the blood Terima of kasih Christ, untuk darah Kristus which is really, really cleansing yang us betul-betul whiter than menyucikan snow. kami, membersihkan kami, L'amore menyucikan kami bene. menjadi And seputih our salju. sins you don't remember anymore. Kau tidak kau telah Labore melupakan bene dosa-dosa cantare. kami. We thank you and Kami we mengucap praise you, syukur dan Lord. mengucap Abore syukur. bene. Kami berterima Father, kasih, help Tuhan. us to love one another. Agar kami Help mengasihi us satu to dengan love yang lain. one another. Kami boleh Ore mengasihi bene satu dengan yang cantare. Hallelujah. Hallelujah. L'amore bene. L'amore bene. Santo ramo l'aire. L'amore bene. Ambare bene. Cantare be. Shekena calabossa katana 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 katana. Leberaba. Labaraba. As you need to meet God again. Bila You saudara need to meet. rindu bertemu dengan Tuhan. You need to get His fire. Kau rindu His menerima apinya. fire burning Apinya in you. kembali You membakar need diri to hear saudara. His voice clear Kalau saudara again. rindu mendengar suara Tuhan dengan If jelas. you need prayer, Kalau saudara butuh come doa, forth. saudara silakan maju Come ke depan. forth. Maju ke depan. Those who want to renew they power in the Lord. Mereka yang mau memperbaharui Renew hubungannya. your power. Mereka yang mau memperbaharui kekuasa yang Tuhan percayakan. Mereka yang mau memperbaharui. Renew your power Memperbaharui karuniamu, kuasamu. again. I change you. Aku merubah. I empower you. Aku akan memberdayakanmu, menguatkanmu. Renew your mind again. Kembali pikiranmu. La rema santo remenerana. L'amo santo rene ramanena. La re se adaraba santa rebena larena. Santo rabarene. Halama santa rebena cantara. If I tell you what I see in the spirit, you will be glad. Kau dikasihi. You will be glad. You will be glad. Kau akan berbahagia. Lift your hands toward heaven. Angkat tanganmu ke surga. And as I count to 3, Dan waktu saya hitung and I sampai 3, blow, saya akan mengembus. you receive. Terima. You receive Terima. the fire of Kau terima God, api dari Tuhan. the living God, Allah yang hidup. omnipotent, omnipresent Percaya. God, l'amore
love song over you. Tuhan sedang menyanyikan lagu cinta He bagimu. has tested your mind Dia telah menguji over pikiran. and over again. Dia telah melihat pikiranmu lagi. And this day he Dan hari ini dia says, berkata, loving to you. mengatakan kasihnya padamu. You are mine. Kau adalah milikku. And I am yours. Dan aku adalah milikmu. 1, 2, 3. 1, 2, 3, terima. L'amore me naranarena. Santo, santo, cantarenena. Santo remeshe nai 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 nai. Take each other's hands. Take each other's hands. Saudara bergandengan tangan. And lift them to heaven. Angkat tangan saudara ke Surrender. surga. Berserah. And let's ask that the Holy Spirit will Minta fill Roh you. Kudus memenuhi His power saudara. will fill you. Kuasanya He akan will memenuhi fill saudara. you. Dia akan memenuhi Right saudara now. saat ini. In the name of Di mighty dalam Jesus. nama Yesus. Terima. Terima. Fill. Penuhi. Penuhi. Abore Penuhi. bena. Abore bena. Sakore beshe nana. Labore bena cantare bena. Labore bena cantare. Campare bena. Campare. Santore bena. Labore. Lebere bena cantare. Syaraba kalabashan. Haleluya. Terima. Terima. Terima, terima, terima. Terima, terima. Ora ya rabashada. My dear sisters and brothers, I hear something, what you called speaking in tongues, Apa yang saudara katakan bahasa lidah, but I can tell you, tapi saya mau katakan, it is just saying la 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 bada bada bada. tapi hanya berkata la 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 la. That is not speaking in tongues. Itu bukan bahasa lidah. It cannot be translated. Itu tidak bisa ditafsirkan. Everybody lift your hands and Setiap speak saudara. really tongues. Ayo kita mulai berdoa dalam bahasa And lidah. make katakan Dan mulai berkata-kata saudara. words. Berbahasa. Tidak Berbahasa. baba. Berbahasa lidah. Tidak baba. Jadi bukan kata-kata. L'amore. Cantare. Shakoroboshe. Terima. Touch. Sakoroboshe. Barabashe kenakasakon. Orekata osire bekarabusa hatakase karabusande Katakan, kamu katakan. shikiru boto korolobusi kirabusi riko yarabasho hatakayaraba hayarabasha hatokore bosi rebeta karaboto karaba Oraboko rabasho karaboto koro. Inda kata karalabada Keluar. sukubo psikopata sini siboro bosi karabala Dalam nama Yesus.
Darako sakure pakata kasanda karaba. Rasakan Roh Kudus. Terima. Tuhan akan memakaimu. Tuhan akan memakaimu dengan dahsyat. Pelajari firman-Nya. Renungkan firman-Nya. Renungkan firman-Nya untuk kerajaan Allah. Udah basya. Terima. Api. Terima api. Terima. Kiara Bashikara. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels cry, the redeemed worship you. Holy, holy are you, Lord. Sembah Tuhan. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow, the redeemed worship you. Holy are you, Lord. Holy, holy, the elders and angels bow, the redeemed worship you. Renungkan firman Tuhan. Dalam nama Yesus. Terima. Sembah.
Semuanya pejamkan mata, sembah Dia. Dalam nama terima Roh Kudus, api Roh Kudus, api. Dalam nama Yesus. Di dalam nama Yesus. Kau seperti penginjil. God has given you ability. Tuhan memberikan kepadamu God kemampuan. has given you Terima. Tuhan menghormatimu. It's your heart. Kau mempunyai hati yang tulus. Oke. Katanya mau perjamuan kudus ya. Oke. Cantare. Tahun yang lalu 26 years. di rumah Indonesia Lipo City She was 8 bulan 8 months my second boy Yehezkiel Samuel ya sekarang 25 tahun Now 25 years you prophesy to her. saya betul-betul terharu karena anak ini sekarang keluar daripada Now panggilan the children come out from the calling. suka ke bisnis Never go to business. You prophesy to the children 26 years. Namanya siapa? Yehezkiel Samuel Akan didoakan. They say continue pastor. Pejamkan matamu. Saya nggak punya apa-apa untuk saya berikan kecuali Dia, kuasanya.
mencintai roh, mencintai firman Tuhan. Pelajari firman Tuhan. Jamah, jamah. Terima. Don't be cautious. Shy. Jangan lihat dirimu kecil, jangan malu. Tidak ada yang lain, hanya Engkau. Kau saja yang suci, Kau saja yang layak. Terima glory, Yesus Tuhan. Angkat tangan kita sama-sama katakan, You alone, You alone are worthy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, You alone. You alone are worthy. You alone are holy. Bawa jiwa-jiwa ke kerajaan Allah. Dan I want to say this. Thank you, Pastor Joy. Joy. Terima kasih Pastor Joy Joy. of the Lord. Hallelujah. Sukacita dari Tuhan. Yes. Support him in the ministry. Jemaat Tuhan support hambanya Pastor And Joy dalam pray for pelayanan. him and his family. Berdoa untuk beliau dan keluarga. Because in the devil's kingdom, Karena di dalam kerajaan iblis, saudara. he strongly always target leaders. Iblis itu targetnya selalu pemimpin, saudara. But as we pray Dan sewaktu kita berdoa for our leaders, untuk pemimpin kita, saudara, God will protect them. Tuhan akan melindungi mereka. God will protect us. Tuhan akan melindungi kita. And I see, Pastor Dan saya melihat Pastor Joy, Choi, I have a word for you. ada firman Tuhan untukmu. I don't know, shall I tell to everybody or not? Perlu dikasih tahu yang semuanya atau tidak? You want to hear, Saudara mau dengar? okay? There are one thing Satu hal. what God requires from you. Satu hal yang Tuhan inginkan darimu. Your wife Istrimu must always harus selalu sit beside you. duduk di sampingmu. Always. Selalu. Your wife Istrimu do this ministry melakukan pelayanan with you. bersamamu. You are body. Engkau menjadi satu Yeah, tubuh. you are one. Kau satu. And do not let nothing or Jangan nobody izinkan, tidak to izinkan come siapapun between untuk berada di tengah-tengah this unity. kesatuan ini. Then secondly, Yang kedua, Lord is saying, Tuhan berkata, I will really expand your ministry. aku akan mengekspansi pelayananmu. I really will expand your Aku akan ministry. mengekspansi pelayananmu. But the Lord is saying, Tapi Tuhan berkata, my son, anakku, take care of yourself. pelihara dirimu, jaga dirimu. Take care of yourself. Jaga dirimu, pelihara dirimu. Yes. Lord, He
withdraw himself Tuhan menarik dirinya to lonely place ke tempat yang sunyi, Tuhan Yesus. to be renewed, refreshed Agar dia with the disegarkan Father. bersama dengan Bapa diperbaharui. You also need Kau juga perlu more. God gives you weight. agar Tuhan memberimu urapan yang lebih berat lagi. More Ikabod. prayer is needed. Kau butuh doa yang lebih banyak lagi. Yeah. Amen. Amin. This I see. Ini yang saya lihat What I tell you. dan saya sampaikan. Thank you, Pastor. I bring your Bible.